Istória susesu rua ne'e, mai prezidente iha ne'e, diretór iha ne'e, ho nai xefe suku sira iha ne'e, sai lisaun ida ba ita-nia komunidade sira seluk, liuliu ba sistema sira seluk, ne'ebé durante ne'e HAK ho nia parseiru sira akompaña ba realizasaun KPK liuhusi apoiamentu ba ZEESM nian. Iha 41 KPK ne'ebé mak HAK hamutuk ho parseiru sira realiza. Ami la dehan katak 41 ne'e la iha istória, quer dizer, sira la iha, la susesu. Iha 37 KPK susesu, iha valu seluk, haat seluk, kan? Haat seluk, ne'ebé mak ita presiza rekursu boot liután atu akompaña, hodi nune'e sira bele, pelumenus sira-nia esperansa bele hatán de'it. Entaun, ba minutu ida rua tan ita sei lansa, ami hein katak depois ida-ne'e, ami presiza tebes dokumentu ida-ne'e sei ho esbosu ida. Tanba ami hanoin katak dokumentu ida-ne'e la'ós de'it ba ita Timor, maibé presiza mós sai lisaun ida ba ita-nia maluk sira iha país viziñu sira. Karik sira haree katak ida-ne'e nesesáriu ba sira. Entaun presiza ita sei hadi'a nia konten, presiza kontribuisaun husi parseiru sira. Nune'e dokumentu ida-ne'e sai ne'e, dokumentu ida-ne'e reprezenta saida mak ita-nia mehi ne'e. Saida mak AZMF nia mehi, saida mak ZEESM nia mehi, saida mak parseiru PNBSTL nia mehi. No mós liuliu ba ita-nia grupu vulnerável sira. Seluk, ami mós presiza atu hatutan tan, presiza subtitle ida ho versaun inglés. Entaun, ami hein katak depois ita lansamentu, iha vídeo rua, ba Matmeloa ho Darema nian. I ho durasaun minutu 5, minutu 5 kada vídeo. I ami presiza tebes, depois ida-ne'e, husi nai Prezidente Anas, country director, halo hela fó feedback ruma, nune'e ita hadi'a, hodi kompleta konten vídeo ida-ne'e. Mais ou menus ida-ne'e mak ami-nia introdusaun badak, hein katak depois ida-ne'e, dokumentu ida-ne'e bele refleta ita hotu nia esforsu. Obrigadu barak ba ita hotu nia esforsu, parabéns, ita-boot sira-nia kontribuisaun mak ita bele prodús ona ita-nia dokumentu ida-ne'e. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, obrigadu ba ita hotu nia atensaun. Ya, obrigadu ba Diretór Ezekutivu Asaun HAK, ne'ebé mak fó ona instrusaun barak kona-ba vídeo lansamentu istória susesu ida-ne'e. Tempu tuir, ha'u konvida kedas Prezidente ANASP, Señór Domingos Pinto, Juan Justino, hanesan Country Director WaterAid, no mós karik husi CARE nian, Country Director CARE nian bele reprezenta, bele mai iha ami-nia, atu ita bele lansa hela ita-nia vídeo barak ne'e. Lalu ami konvida autoridade lokál, karik xefe suku Vila Verde bele hamriik ne'e atu mai lansa hela vídeo barak ne'e. Depois parte. Karik bele hamriik ne'e, atu ita bele lansa vídeo barak ne'e. Oke, ya. Berikutnya, Prezidente Anas atu tekan. Ida, rua, tolu. Oke. Ida, rua, tolu. Obrigadu. Obrigadu. Mós mudar nesesidade. Oke. Bele tur ba nonton fali ka? Ya, ita nonton. Oke, ya. O Decreto-Lei número 4/2004 atribui kompeténsia ba ZEESM hanesan grupu komunidade atu hola papél importante hodi garante funsionamentu sistema bee moos no saneamentu atu asegura nia sustentabilidade. Ya, fatin mak ne'e rua-rua ne'e, sente kapás no susesu bainhira ami hotu-hotu rona malu, fiar malu, hodi hala'o ami servisu. Ho ida-ne'e ami asesu ba bee moos. Iha ami komunidade, sente asesu hotu ona ba bee moos. Nah, tanba iha ami-nia KK ne'e hamutuk 11 KK de'it. Ne'ebé ami hotu-hotu hetan ona asesu ba bee moos. Oh, 105 pessoas, ne'ebé ami asesu ona bee moos. Ami servisu hamutuk ne'e, ne'e husi ami enkontru. Tanba bainhira iha kria enkontru, entaun kria ona estabilidade. Estabilidade husi fiar malu entre grupu ZMF, bazeia ZMF. Bainhira ZMF ne'e bele kria estabilidade, ezemplu, ba dan hadi'a, entaun ita haree husi nia aat ne'e saida. Aat ne'e saida, aat ne'e saida, ou aat ne'e para longa, aat ne'e saida loos. Se kadeira oan ita hotu tuur, buat 45% ami bele hola, ita kan iha osan fundus. Fundus fulan ida tenke ser tama kuartél. Entaun osan fundus ida-ne'e, ita tenke ser kuidadu ba masyarakat ke saúde, ezemplu aat. Ezemplu ne'e aat ida, iha kadeira ka, sasai, osan to'o ami hadi'a fila fali. Se bainhira kuandu aat boot, ami mós halai ba iha ema ne'ebé parseiru, ne'ebé ajuda ami ne'e. Hodi ami ajuda tanba ami. Ha'u sente kontente tebes tanba saida. FHTL Water Aid. Ha'u sente kontente tebes, ha'u sente apoia ami. Ha'u sente kontente. Wa'u ne'ebé, komunidade ne'ebé sente kontente, la'ós ami sente kontente, maibé ami hotu-hotu kontente tanba ajuda ona husi Water Aid to'o haat, mai to'o ha'u-nia uma, ko'alia oinsá, dehan ida-ne'ebé la'o ka lae, ida-ne'ebé saida mak aat, ha'u ko'alia sai hotu, oh, ida-ne'e aat. Entaun ida-ne'e sira foti ona desizaun oinsá mak atu hadi'a ha'u-nia bee ne'e. Oh, entaun ita haree fundus, fundus iha ka lae, oh, sin, ami fundus iha uitoan. Entaun suporta hotu, husi haat, Water Aid, FHTL, sira hotu to'o mai, iha ha'u-nia fatin mai hadi'a ha'u-nia bee. To'o ohin loron susesu. Ita atu hatene katak iha rurál, operasaun no manutensaun ne'e iha grupu maneja fasilidade ida liman. Iha ne'ebá, iha sira mós, iha sira-nia regulamentu, katak kada fulan komunidade ka família ida kontribui osan para hodi halo manutensaun ba sistema. Maibé kuandu sira hetan dezastre ruma, ne'ebé mak sira-nia estragus ne'e boot liu husi sira-nia fundus, sira bele hato'o pedidu mai iha SMASA, depois SMASA bele buka dalan oinsá para atu bele tulun sira-nia sistema ne'ebé maka aat. Dala ruma iha munisípiu Likisá, ita sempre kolabora mós ho ita-nia parseiru sira. Parseiru ne'ebé mak permanente iha Likisá, ne'e mak Water Aid. Water Aid nia sanak fali ba maka FHTL, i depois mós mai fali tan ho asosiasaun HAK, ne'ebé maka halo advokasia ba iha programa bee nian, oinsá komunidade sira-nia asesu ba iha bee. Di'ak, ha'u-nia haree no observa durante ne'e, iha ha'u-nia família, no mós iha komunidade sira ne'ebé maka besik, benefísiu husi bee ne'e boot loos ba ami, tanba bee ne'e durante ne'e ami uza ba nesesidades, i aproveita mós halo produsaun ortikultura, hanesan kuda ai-horis sira iha uma tun, ami kuda ai-fuan, modo, i ami ne'e mós koko halo produsaun ou pembibitan ai-oan, i ami bele mós distribui ba komunidade sira ne'ebé hakarak kuda ne'e, dala ruma balun mós mai sosa iha ami-nia fatin ne'e. Iha ai-fuan, iha modo tahan, ne'e ami uza ba nesesidade, i iha balun mós mak hanesan modo tahan ne'e ami prodús barak no ami lori ba iha merkadu fa'an atu sustenta ba iha nesesidades família nian. Maibé ami agradese loos ho be diskusaun husi KPK, husi HAK nian ne'e. I agora ne'e mudansa loos. Mudansa loos kona-ba servisu feto ho mane nian ne'e, ami sempre fahe. Sempre fahe. Se kuru ami tenke kuru hotu atu baka nesesidade servisu, atividade seluk mós, ami tenke hala'o hotu. Ami feto mane, ami servisu hanesan. Rekomendasaun husi ami nian kona-ba iha prezervasaun ami-nia bee-matan ne'e, tanba agora ami uza hela lutu, ne'ebé ami presiza karik husi parseiru sira, karik bele ajuda ou bele apoiu tan ami, ami husu, ami rekomenda atu apoiu tan ba ami besi ho arame atu bele ami halo protesaun ida mais di'ak liu, mais dignu liu, iha ami-nia sistema, iha ami-nia bee-matan ne'e, tanba agora ami sei uza hela au-betun, i tanba au-betun ne'e nia an lalais. Ya, kita sambung lanjut video balik lagi. Obrigadu. Ai, sibu manfaatnya. balansa de'it. Ne'e. Ohin nia dudik mak hotu sala. Bee mós nu'udar nesesidade fundamentu ba ema nia moris. Tuir Dekretu-Lei númeru 4/2004, atribui kompeténsia ba GMF hanesan grupu komunidade atu hola papél importante hodi garante funsionamentu sistema bee moos no saneamentu atu asegura nia sustentabilidade. Ita hotu-hotu moris presiza bee, entaun ita mós labele bá halo. Ami-nia kontribuisaun la'o di'ak, fulan ida iha kuarter de'it, tanba haree mós ba ami-nia komunidade iha Darema ne'e, barak maka iha be servisu governu ne'e iha na'in hira de'it. Entaun barak tama iha agrikultura, entaun ami foti desizaun, tuur hamutuk katak fulan ida iha kuarter. Iha tuir orientasaun, fulan ida, fulan tolu ami enkontru dala rua. Ami kontribuisaun ne'e karik iha tinan kotuk tinan ida ho balu iha tiha Failansu. Entaun iha reestrutura fila fali ha'u mak kore, agora daudaun ami-nia kontribuisaun ne'e la'o, mezmu ke ki'ik, maibé la'o nafatin iha 300 resin. Entaun ha'u orienta de'it, depois iha ne'ebá iha sekretáriu no tékniku sira, tanba ida-ne'e hanesan, por ezemplu, hanesan ai baku to'o, entaun kompetisaun hanesan be, hanesan ida-ne'e kan, sira parte tékniku sira-nia be, nia kompeténsia ne'e be, entaun sira tenke li ha'u, sira liga ho ha'u, ha'u langsung liga ba iha sira komunidade sira hotu, parte tékniku la'o ba. Ne'e para ami bele rezolve. Maka ne'e iha, maka hamriik loloos ne'e de'it, maka iha 18, mas sei sura hamutuk ho, la sura ho ida ke keluarga rua tama hamutuk iha fatin ida. Maibé, tanba keluarga rua tama hamutuk iha fatin ida, ita bele sura de'it ba keluarga ida, tanba sira-nia nesesidades ne'e ida de'it. Hemu, pokoknya labarik sira-ne'e uza hariis ba eskola, depois kadang ami bele hodi rega ai-horis balu, ai-horis mak hanesan be sabraka, kakau, sa modo balu hanesan ami hakiak uma rohan sira-ne'e para hodi han, fa'an mós bele han hotu. Karik ema hodi osan mai bele fa'an, karik la hodi mai mós ida-ne'e bele sai hanesan modo ba família. Ya, ami-nia leonenan mak hanesan ne'e, rekomenda hela ba ita husi parte SAHAC nian, ba mós parte governu nian hanesan SAS ka ONG lokál sira mak hanesan WaterAid, SEFO, Luta ba Futuru, no mós ba Luta ba LBF, LBM sira, atu nune'e ita-boot sira bele tau netik konsiderasaun ba ami-nia rekomendasaun ne'e, karik iha Orsamentu Jerál do Estadu karik iha aprova, se bele karik tau bele konsiderasaun ba hanesan ba oin nian ami hakarak ne'e bele ajuda netik hanesan bronze ruma ka. Hanesan bele sata netik, ita haree katak ita haree daudaun ne'e, mota ne'e mai ne'e, korrente mota bainhira kuandu boot liu mai, nia bele mai langsung tiha mai iha bee-matan ne'e de'it. Entaun, ida-ne'e hanesan ami rekomenda de'it, se bele karik tau bele konsiderasaun ba. Ba oin karik projetu balu keta hanesan karik. Ami hakarak ne'e, iha tanke ida-ne'e, ho tanke. Kartaun pontuasaun komunidade, entaun iha ne'ebá ne'e hatene ona, knaar governu ninian mak saida. Knaar GMF ninian mak saida, knaar komunidade ninian mak saida. Entaun ida-ne'e hanesan oportunidade ida ke bele loke mós sira-nia hanoin, i fó mós katak, durante ne'e hanoin de'it Estadu nian de'it, Estadu nian de'it. Maibé ternyata ne'e la'ós Estadu nian, Estadu nian uitoan, maibé ita-nian mak barak liu iha fasilidade ida-ne'e. Tanba ne'e ida-ne'e, atividade ne'e apoiu tebetebes ha'u. I oportunidade ida-ne'e mós hanesan daudaun ohin ha'u mensiona, katak ami iha mós fundus operasaun manutensaun. Entaun ha'u bele halo ona feedback ba atividade KPK nian. Entaun iha ne'ebá ne'e ita define ona. Komunidade ninia responsabilidade mak ida-ne'e. GMF ninia responsabilidade mak ida-ne'e. Fó mós responsabilidade balu mai parte governu nian. Entaun oportunidade ida-ne'e mós bele halo ona manajementu ba oinsá mak bele bele atende perlindungan ninian ne'ebé mak ita hamutuk identifika iha Departamentu Iha ne'e mak vídeo rua ita akompaña tiha ona, ita atu tuir ajenda tuir foin mai, ita atu halo feedback ruma husi Prezidente Anas, kawan itu. Antes ne'e, konvida hela Prezidente Anas, kontributu Matere, Diretór BTL, no karik kawan diretór lain, bele reprezentante ya. Akompaña mós ho diretór ezekutivu nasionál. Tempu fatin. Opo, obrigadu. Karik, iha ne'e, xefe suku karik mana sina? Xefe suku Kampung Alam nian. Ho tempu, obrigadu. Oke, di'ak. Entaun, karik, ajenda karik minutu 5, tanba kestaun tempu. Entaun, ha'u dirije uluk ba kontributu Besi Baret, atu ne'e. Ya. Oke, entaun, ha'u entrega biban uluk ba Prezidente Anas. Señór Domingos Pinto, obrigadu. Terima kasih. Hal terakhir di kita. Oke. Ya, obrigadu, MC. Uluk nanain ami respeitu Country Director Fateri nian, ami respeitu ba Diretór Ezekutivu HAK, dan juga Señór Diretór BTL, ami respeitu mós ba Nai Xefe Suku Kampu Alor, Nai Xefe Suku Ilhabela nian, ami xefe suku, deskulpa, ami respeitu mós ba señór diretór, ba reprezentante husi internasionál, internasionál. I ami respeitu ba hotu-hotu. Bondia. Bondia. Ha'u hanoin, ohin ne'e, ha'u sente momentu ida-ne'ebé ke ha'u hanoin importante la halimar i ha'u sente ne'e hanesan momentu ida-ne'ebé ke bele fó mós vizaun, no hanoin ida mai ha'u i hanesan autoridade ne'ebé ke durante ne'e sempre iha preokupasaun nafatin kona-ba GMF. Portantu, ida-ne'e oportunidade la halimar, ohin enkontru importante ida, maibé ha'u liga ba susesu GMF, ha'u interese, ha'u interese tebes, i ha'u hakarak partisipa mós. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin ne'e momentu ne'ebé ke oportunu tebes ba ha'u atu bele partisipa iha ne'e. Agora, ita ko'alia kona-ba setór bee ho saneamentu, ha'u hanoin ne'e klaru la halimar, ha'u hanoin ita-nia planu estratéjiku ne'ebá ne'e klaru la halimar. Hakerek iha ne'ebá atu harii nasaun ne'ebé ke saudavel no mós prósperu i atinje ita-nia metas buat bee ho saneamentu nia urjénsia. I ita-nia oitavu governu mós nia komitmentu maka'as, programa ba bee saneamentu nian. Iha ne'ebá polítika no komitmentu enda klaru. Agora, prosesu ba iha ne'ebá ne'e mak ne'e la fasil. Portantu, ha'u hanoin esforsu hotu-hotu ne'ebé ke durante ne'e governu halo, inklui ita-nia parseiru sira hotu, ita sei iha etapa ida ne'ebé ke presiza servisu maka'as. I ita kuandu liga ba asuntu GMF, ne'ebé ke kolega sira husi HAK, apoiu husi parseiru sira ne'ebé ke durante ne'e fó apoiu, ha'u hanoin ne'e servisu importante la hanesan, servisu di'ak ida-ne'ebé ke dala ruma bele sai referénsia ba governu, no mós ba ita-nia parseiru, no mós sosiedade sivíl sosiál ne'ebé ke halo atividade iha setór bisin nian. I ha'u kuandu lee iha relatóriu haat nian kona-ba atividade ida-ne'e, ha'u hanoin ba sita liafuan importante sira balu mak ko'alia kona-ba sidadaun sira-nia direitu, ne'ebé ke liuhusi governu, no mós liuhusi parseiru sira. Ne'ebé mak baibain realiza iha hanesan ajudus, ne'e, hanesan fasilidade bee moos, sistema bee moos, no mós fasilidade sira seluk, infraestrutura sira seluk. Ne'e obrigasaun, ne'e direitu sidadaun nian. Maibé, ne'ebé interesante mós ko'alia kona-ba deveres. Ne'e importante liután. Ha'u hanoin, ohin ha'u, ami ke ha'u ohin, señora xefe suku husi Kampu Alor, temi, ne'e iha relasaun kona-ba sente na'in rasik ba sira-nia infraestrutura, sistema sira-ne'e. Entaun, ita labele hein buat hotu-hotu husi governu, maibé ita presiza tenke hakaas an para oinsá hetan. Depois, governu, no mós ita-nia parseiru, ita-nia sosiedade sivíl sira kompleta. Ami ida-ne'e mak importante la hanesan. Mensajen ne'ebé ke importante, liuliu ita sira ne'ebé ke utilizadór bee no saneamentu. Ha'u hanoin ne'e liafuan ne'ebé ke importante la hanesan ba ita liuhusi atividade ida-ne'e, depois ha'u hanoin ita tenke mós apresia ba atividade sira-ne'e, i tanba atividade ne'e importante la hanesan. To'o agora, GMF sai nafatin asuntu ida ne'ebé ke boot hanesan. Entaun liuhusi atividade ida-ne'e, ita hakarak ida-ne'e sai mós hanesan lisaun. Dala barak mak ita rona dehan GMF la la'o, GMF la la'o. Maibé, ho ita-nia advokasia, aprosimasaun, i barak mak afinál la'o, liuhusi relatóriu ne'ebé ke ko'alia. Entaun, ha'u hanoin fila fali ba utilizadór, konsumidór sira hotu atu tenke sente katak fasilidade hotu-hotu ne'ebé ke governu no mós ita-nia sosiedade sivíl, ita-nia parseiru sira halo, ne'e halo ba ita, ita mak na'in. Ne'ebé labele planu ida mós tenke, fitting ida mós tenke governu, tenke NGO, tenke hein governu. Portantu, ha'u hanoin, ha'u-nia liafuan barak mak atu dehan katak buat hotu-hotu ne'e ita mak kuida ita-nia. La'ós ita-nia, maibé ita tenke kuida, depois ita husu para hetan apoiu. Ida-ne'e mak importante. Bele dehan, haree vídeo ohin, ha'u fó komentáriu uitoan. Ita presiza haree tan ita-nia asuntu tékniku sira balu, depois asuntu jestaun sira balu tan. Por ezemplu, ita ohin haree de'it iha manufahi sira sala. Iha ne'ebá iha ita-nia torneira ne'e, ha'u haree hanesan bee nalihun depois komesa mata. Ne'e dala ruma iha tempu uluk ba, ita seidauk implementa direitu ita-nia padraun sira. Ne'ebé, tuir loloos, sela-sala ne'e iha 1 ka 2 persen ida. Ne'e para bee labele nalihun. Mas ne'ebá, sela-sala bee nalihun tanba ne'e mak komesa mata. Lumut iha uitoan. Ida-ne'e kona-ba ita-nia asuntu. Ne'e, portantu, buat sira-ne'e ita tenke hadi'a. Agora, buat sira seluk ne'ebé ke se bele ha'u komenta, bele hanesan feedback ruma, ba improvement. Ha'u hanoin, iha relasaun ida-ne'e asuntu sente na'in, ne'e mak sai kestaun nasionál, kestaun ita hotu nian. Entaun se bele, ha'u la hatene se bele edit ka lae. Tapi se bele edit, hatene masih grupu GMF ida ka, se lae komunidade ida. Ho mensajen ida katak sira sente GMF importante la hanesan. Tanba ita labele hein, mas ita rasik buat ne'e, bee ne'e, ita-nia sistema, ita-nia, ita mak uza. Tapi se bele, ita tenke tau importánsia ba grupu ida-ne'e, hamoris grupu ida-ne'e. Ne'e hanesan ha'u-nia hanoin ida kona-ba. Tanba ita hetan mensajen di'ak husi xefe BTL Manufahi. Ne'ebé ke ha'u haree mensajen ne'e di'ak. Maibé se bele mós haforsa tan mensajen ba komunidade katak iha sira-nia susesu ne'e tanba sira sériu duni, tanba sériu. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin sistema hotu-hotu ne'e ladún, ema ladún iha espíritu ida-ne'e. Ne'ebé se bele improve ne'e, no, se bele, karik iha tan komentáriu ruma hanesan ne'e, ha'u-nia vídeo ne'e furak lai. Ha'u hanoin, ida-ne'e de'it mak hakarak hato'o, ikus liu hakarak nafatin apresia ba parseiru sira hotu nia apoiu, sosiedade sivíl nia apoiu ba governu, hamutuk ita kompleta situasaun ne'e. Obrigadu. Obrigadu barak ba Prezidente Anas. ne'ebé mak fó ona intervensaun. Tempu tuirmai ha'u konvida ba Diretór BTL, señór Alessio Santos. Ivan Apo, obrigadu. Obrigadu, Martin. Bondia ba ita hotu, ha'u-nia respeitu tomak ba ita hotu, liuliu ba señór Prezidente ANAS, ne'ebé ohin marka prezensa iha fatin. Señór Diretór Timor Aid, señór Diretór WaterAid, sorry. Señór Diretór Yayasan Hak, señór Xefe Suku, no ba ita hotu ne'ebé ohin marka prezensa iha fatin ida-ne'e, ha'u-nia apresiasaun i bondia ba ita hotu. Agradese ba Na'i, tanba ohin ita bele hasoru malu, i karik ida-ne'e primeira vez mai serimónia hanesan ne'e, i hakarak mós espera katak ita hotu iha ne'e koñese loos saida mak BTL, i saida mak BTL atu halo iha nasaun ida-ne'e. I ami servisu bazeia ba autorizasaun ne'ebé mai husi ANAS. ANAS ASDIU BTL. ANAS nu'udar Autoridade Nasionál de Água, ne'ebé sira mak regula oinsá BTL atu hala'o servisu ne'e ho di'ak, tuir padraun sira ne'ebé hanesan ohin de'it. Ohin tuir loos, señór Prezidente, BTL mak mai marka prezensa iha fatin ne'e, maibé tanba iha asuntu servisu balu ne'ebé tenke bá asiste. Entaun, agora daudaun, Exelénsia Prezidente iha Maria, ne'ebé delega ha'u atu reprezenta nia mai iha ne'e i ko'alia liafuan balu relasiona ho ohin aprezentasaun vídeo ne'ebé kapás tebes ba ita hotu. I ha'u-nia apresiasaun ba iha Timor Aid, WaterAid, no mós ba NGO sira ne'ebé hanesan servisu hala'o servisu ida-ne'e, ha'u-nia apresiasaun tomak ba ita-boot sira hotu, tanba ita-boot sira mak sai hanesan liman-ain BTL nian iha terrenu ne'ebá. Ne'e parabéns. Maibé hakarak atu hatete de'it katak BTL ne'e harii bazeia ba Dekretu-Lei númeru 41/2020, iha setembru 2020. Ne'ebé iha indikadór tolu importante ne'ebé maka hanesan BTL tenke hala'o. Primeiru, maka kona-ba atu asegura no mós haree oinsá para atu bele mellora sistema ezistente sira iha Timor laran, atu nune'e para bele ita-nia populasaun hotu bele asesu bee di'ak. Maibé, haree, ida-ne'e hanesan atu haree liu ba parte urbana nian, primeiru, hakarak atu hatete. I depois, ita mós iha indikadór ida, maka atu oinsá para atu halo promove projetu foun sira. Projetu foun sira ne'e ita tama, komesa tama ona alarga ita-nia ligas ne'e ba iha ita-nia postu administrativu hotu. Segundu, i depois terseiru, ita oinsá para ita bele hasa'e kona-ba ita-nia tarifa ka ita-nia revenue water ba iha ita-nia área sira-ne'e, área sira-ne'ebé ita ohin temi ne'e, ne'e área urbana, ita ko'alia kona-ba urbana. Tanba saida mak tolu ne'e importante, tanba ita kuandu haree ita-nia sistema sira-ne'e kuandu di'ak hotu, no ema hotu asesu bee ho di'ak, ho 24 horas, ho 120 liter per orang per hari, ne'e akontese ona, entaun ita-nia revenue mós komesa, ita bele hasa'e ona, ita bele komesa di'ak ona. Maibé BTL mós iha vizaun katak BTL la'ós haree de'it osan ne'e de'it. BTL mós hakarak atu haree de'it, mais ou menus ita-nia populasaun ne'e kuandu asesu bee ne'e, sira bá iha, bele utiliza sira-nia bee, sistema bee ne'e ho di'ak, atu bele muda sira-nia vida moris ka lae. Liuliu ba vida saúde. Liuliu ba nutrisaun, liuliu kona-ba ita-nia oan sira ba edukasaun, ne'ebé di'ak, ne'e di'ak ona. Kuandu ida-ne'e di'ak ona, husi rurál to'o mai iha urbanu kuandu di'ak ona, signifika katak mudansas secara sosialmente, secara lifestyle ka, moris mudansa ne'e ita iha ona. No ami la haree kona-ba bee, ou kona-ba osan bee. Ida-ne'e maka hanesan valór boot ba ita-nia mehi hotu, ne'ebé ha'u hanoin ita-nia parseirus tomak ne'ebé servisu hamutuk ho BTL, ida-ne'e hanesan importante halimar. Durante ne'e ami seidauk servisu halo, ami seidauk halo enkontru regulár ida hamutuk ho ita-nia parseirus tomak ne'ebé uluk iha. Liuliu ida ne'ebé relasiona kona-ba servisu bee nian. Iha, ita foin daudaun halo ona enkontru dala rua hamutuk ho partisipa, PNDS, no mós parseiru seluk ne'ebé servisu kona-ba iha área rurais. Tanba kuandu ita hatete, ita haree no mós ita bazeia ba Planu Estratéjiku Nasionál ne'ebé hatete 2011 to'o 2030, ema hotu tenke asesu bee ho di'ak. Entaun ne'e ita hotu nia lei, ita la'ós PTL, ne'e nasaun tomak. Ne'e ita hotu ne'ebé tuur iha ne'e, ita-nia responsabilidade tomak oinsá para ita bele atinje atu ba ida. Entaun ita-nia parseiru sira ne'ebé halo servisu ida-ne'e, ha'u agradese. Tanba to'o ona ba iha ita-nia povu balu, maski ohin ha'u alista katak iha ne'e iha sistemas ne'ebé iha ne'e, katak ida-ne'e sai hanesan pilotu, sai hanesan mós modelu ida ne'ebé di'ak, atu nune'e ita bele la'o tuir, ida-ne'e ha'u hanoin ida-ne'e ha'u apresia tebes. Maibé ohin 37 mak di'ak, kuatru sistema sira di'ak. Ko'alia kona-ba ida-ne'e, ami mós halo asesmentu balu, i liuliu iha postu administrativu sira, tanba postu administrativu automatikamente ita mós hasoru i GMF balu eziste iha ne'ebá. Sira servisu ne'e tanba ha'u bele hatete dehan katak la funsiona di'ak ba sistema sira-ne'e hotu tanba SMASA ninia posibilidade atu bele suporta sira iha área rurais sira-ne'e mak seidauk sufisiente. Governu seidauk tau hanesan orsamentu ne'ebé hanesan di'ak, liuliu ba iha Ministériu Estatál, atu bele tau orsamentu ba iha SMASA nia servisu, para SMASA bele hatutan sira-nia servisu to'o ba iha rurál. Ami rekomenda ona, liuhusi señór Prezidente ANAAS, ami halo enkontru hamutuk ho partisipa no mós PNDS, iha enkontru ne'e nia laran, señór Vise Primeiru PTL nian, señór Gustavo, rekomenda ona oinsá para iha tinan oin balu, tinan oin mai, pelumenus governu tenke tau matan, tau orsamentu balu ba iha SMASA atu nune'e para bele halo haforsa kbiit ita-nia SMASA no mós ba GMF iha rurál sira. Ba sistema hotu ne'ebé durante ne'e eziste ona. Tanba kuandu ita ko'alia ho PTL, PTL seidauk bele to'o atu kobre ba ita-nia sistema ne'e hotu. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u hakarak atu hato'o, liuliu ba ohin sistema ne'e, ha'u haree di'ak tebes, i espera katak ida-ne'e ita bele halo duplikasaun ba iha fatin sira seluk, no mós ho servisu, ho suporta hosi ita-nia NGO nasionál no internasionál ne'ebé eziste iha Timor laran, liuliu MCNB, iha área bee nian. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, obrigadu barak. Ya, obrigadu barak ba Diretór PTL, señór Adilson Santos, ne'ebé maka partilla ona informasaun lubuk ne'e hamutuk ho ita. Tempu tuirmai ha'u entrega ba señora China, hanesan suku Kapuhar. Tempu fatin ha'u, obrigadu. Ya, obrigadu ba tempu. Lalu ha'u-nia respeitu ba ita hotu, ha'u labele temi ida tanba ha'u mós loloos ne'e ha'u la mai, maibé ha'u sente katak bee ne'e ba ema hotu nia moris, ha'u tau importánsia ohin ha'u mai to'o iha ne'e. Ne'e hanesan xefe suku ha'u hakarak ko'alia uitoan de'it. Sebenarnya Timor ne'e bee ne'e barak. Ita ko'alia liuliu Dili. Dili sai kapitál ba nasaun. Maibé talvés Dili mós bee ne'e araska tebes. Ami hanesan xefe suku, talvés komunidade mai kila de'it pasiente bainhira bee ne'e iha. Até iha 2018, wainhira ha'u sai xefe de suku, tan ne'e komunidade lalin bee, lalin bee, to'o ikus komunidade tenke bolu. Bee iha sira-nia mahon. Maibé ita la hanoin ba futuru. 10 anos ou 20 anos mai, karik ita Timor hakarak bolu bee, bee iha ita-nia mahon, iha mós risku boot ba ita. Tanba ne'e ha'u agradese ba maluk sira ne'ebé mak durante ne'e ho sira-nia fuan boot, ho sira-nia servisu espíritu voluntáriu ne'ebé maka'as, to'o iha hanesan ohin ha'u haree vídeo ki'ikoan, mezmu ki'ikoan, maibé buat ne'e boot ba ema hotu nia matan. Tanba bee kuandu la iha, ita labele moris. Ita bele osan iha, ita bele buat hotu iha, maibé bee la iha, ita labele sai ema. Ita labele mai tuur iha fatin hanesan ne'e. Tan ne'e, ha'u sujere liu ba maun-alin ne'ebé mak durante ne'e esforsu an ba servisu iha bee, liuliu ita iha Dili. Tanba ita agora até à data, seidauk iha komunidade ida mak iha konsiénsia atu selu bee no di'ak. La iha komunidade ida mak iha konsiénsia atu di'ak bee ne'e. La iha komunidade ida mak iha konsiénsia katak bee ne'e ha'u-nian, rai ne'e ha'u-nian. Ami hasoru buat hanesan ne'e. Ita-nia komunidade, liuliu ha'u la ko'alia aat ita-nia joven. Mas talvez kalu lima dólar iha, ita-nia komunidade kuidadu, kalu la iha, ema la kuidadu. Tanba ne'e ha'u sujere nafatin, parte governante sira, karik tun ba iha baze, ita tenke aplika buat ne'ebé mak sériu. Tanba ita-nia joven sira la ko'alia sériu, sira lakohi atu servisu hamutuk ho ita. Tanba Dili ne'e bele sidade, Dili ne'e bele sai ba kapitál Timor, maibé Dili ne'e mós araska bee, tanba pernah katuas ta'uk Prezidente Repúblika iha 2017 ka 18 hato'o ona katak aldeia ida bee la iha. Tanba ne'e, ohin loron ha'u sai xefe suku, ha'u iha espíritu voluntáriu ne'ebé ke boot, hakarak servisu saida de'it mak ha'u bele hasoru, ha'u prontu atu kontribui ho ita-boot sira. Kualkér tempu. Tanba ne'e mak ha'u husu nafatin, sujere nafatin ba maun-alin sira ne'ebé mak servisu iha TRE, dala ida tan. Ita haree liu ba iha foho, iha ita-nia distritu sira, maibé ita haree took iha sidade Dili. Talvez kanu boot sira-ne'e bee suli arbiru hela. Tanba ita-nia komunidade rasik mak la kuidadu. Ita rasik mak la kuidadu, ikus ita hakarak ezije nafatin ba ita-nia governu. Ita-nia estadu maibé, governu mak ita, estadu mak ita, ita mak liman-ain hodi hadi'a sasán sira-ne'e. Tanba ne'e mak, aproveita oportunidade ne'e, ha'u, ohin loron mai tuur iha fatin ne'e, agradese tebetebes, apresia tebetebes. Karik ita-boot sira halo sujestaun ba baze, ha'u prontu atu kontribui ita-boot sira. Parte ne'ebé mak ita-nia komunidade sira lakohi atu hadi'a kuidadu fatin sira-ne'e, kuidadu bee sira-ne'e, ita hotu hamutuk para kuidadu. Obrigadu barak, ha'u-nia forma ne'e. Ne'ebé mak, ha'u hamutuk, ne'ebé mak, katak bee ne'e, bee ba ema hotu, bee ba fatin hotu. Entaun, luta ne'e, luta ema hotu nian, la'ós ema ida rua mesak, la'ós BTL mesak, ANAS mesak, CARE mesak, Water mesak, ita hotu nia luta. Entaun, obrigadu barak. Obrigadu. Tempu tuirmai ha'u fó hela lian ba kredit nasionál, atu fó hela feedback ruma. Tempu nafatin ha'u fó. Obrigadu. Di'ak uluk nanain, agradese ba oportunidade, no obrigada ba biban. Antes ha'u hato'o ha'u-nia liafuan sira, la haluha respeita ba meza, no mós respeita ba maluk sira hotu ne'ebé ohin partisipa iha ita-nia lansamentu ohin loron. Loloos ne'e country director mak atu mai, maibé country director bá hela iha lisensa, bá hela iha li'ur. Depois loloos mós ha'u-nia xefe boot mak mai, project manager ba bee ba feto mak mai. Maibé tanba nia iha enkontru importante ida, entaun nia delega ha'u mai. So ha'u hanesan adjuntu ba iha projetu bee ba feto nian. Liga ba iha istória susesu ne'ebé mak maluk sira husi HAT halo, apresia tebes ba ida-ne'e, tanba uza ona tools ka ferramentu ne'ebé mak CARE rasik kontribui mak kartaun valór komunidade ne'e ka. Iha loron rua kotuk, iha tersa ho kuarta, ami halo hela refreshing ba iha KVK, ba iha fatin ida-ne'e. Iha ne'e ho kolega sira husi FHTL, LBF, no mós husi HAT rasik. So, ba ha'u, tanba ha'u foin join ba projetu foun, ne'e ha'u ladún a par di'ak ho kartaun valór komunidade. Maibé iha refreshing foin lalais ami halo ho parseiru, ha'u aprende buat foun iha ne'ebá. KVK ne'e nia valór di'ak, ninia funsaun di'ak tebes, tanba uza ferramentu ida-ne'e ba iha suku, bele husi na'i-ulun sira bele identifika rasik ita-boot sira-nia problema ne'ebé mak ita-boot sira hasoru iha ita-boot sira suku laran. So, husi ne'e, bainhira identifika ona problema ne'ebé iha, ita-boot sira buka hamutuk atu rezolve. Ne'e mak hanesan iha fornesedór ho iha utilizadór. So, fornesedór mak hanesan ita-nia governu sira no ita hanesan utilizadór. Maibé fila fali ba dehan bee ne'e ba ema hotu no bee ne'e tenke, saida, importante ba ita hotu-hotu. Entaun atu susesu, ba atu proteje bee ne'e para ema hotu-hotu bele asesu ba bee ne'e, ne'e kontribuisaun ita hotu-hotu nian, ne'e ka? Dala barak bee la iha, ita dehan xefe suku, ami bee la iha, oh, BTL, ami bee la iha. Maibé wainhira kanu sira monta tiha, sé mak sobu? komunidade mós orgullu. Depois dala barak ita tuntu de'it loos ka lae. Maibé husu took ba ita-boot nia an, se husu hela de'it ba nasaun atu fó buat, governu atu fó ba ita, ba ita-boot nia an, saida mak ita-boot kontribui ona ba nasaun? Ne'e ka? Husu ba ita hotu-hotu nia kontribuisaun signifika katak ita-nia kolaborasaun atu ita proteje hamutuk saida mak iha ona. Ne'e ka? Atu nune'e ita bele uza bee ne'ebé iha. Kona-ba bee, sin, hanesan xefe suku fahe ona, ami Tasitolu mós bee la iha. Ami tinan barak ona sosa de'it bee moos. Ami baku duni bee, maibé bee masin. Ami hola mesin atu fase roupa karik, ami mesin aat hotu. Tanba bee masin. Entaun kona-ba bee, ha'u sente bee importante ba ita hotu-hotu, se bee la iha ita hotu la moris ida. Fila fali ba kona-ba vídeo atu fó feedback. Ha'u hanoin husi istória susesu ne'ebé ohin iha, kapás loos ona, karik bele edit de'it liafuan balun ne'ebé ohin sala, se karik bele edit fali. Tanba ohin ha'u rona hanesan Water Aid sira tenta ONG lokál, ha'u mós ten shock. Oke. Karik depois maibé fila fali ba istória susesu ne'e, apresia tebetebes tanba iha ona husi fó bee ba, fornese bee ba sira, iha ona feto mak sai lideransa, ida-ne'e valór ne'ebé di'ak tebes tanba ami feto mós bele. Liuhusi suporta mane sira-nian. Ne'e ka ami la dehan mane ba suporta ami, ami mesak lae. Se wainhira imi hakarak fó fiar ba ami feto bele, mane tenke suporta husi kotuk. Ne'e ka? Entaun dala ida tan, parabéns ba Asosiasaun HAK ne'ebé mak halo ona istória susesu. No espera husi filmajen ida-ne'e bele fó influénsia fali ba suku sira seluk iha ita-nia nasaun ida-ne'e, atu nune'e bele uza kartaun valór komunidade ne'e hodi identifika, hodi buka solusaun ba iha sira-nia problema rasik iha sira-nia suku laran rasik. Ha'u hanoin husi ha'u mak ne'e, obrigada barak. Obrigadu barak ba mana ne'ebé mak hato'o ona intervensaun barak. Ba intervensaun ikus liu, ha'u entrega ba maun Agostinho hanesan country director Water Aid Timor-Leste. Obrigadu. Tempu ba tempu. Iya, no. Obrigadu barak. I ha'u-nia respeitu ba señór Domingos, prezidente ANAS, diretór BTF, señór Aleixo, na'i suku ne'ebé na'in-rua ne'ebé marka prezensa ne'e, CARE, HAK, ha'u hanoin la haluha mós embaixadora Fransa ne'ebé marka prezensa ne'e mós, i ba kolega sira husi média ne'ebé hola parte, ONG sira mak hola parte. I ha'u hanoin ohin ko'alia kona-ba bee, saneamentu, ijiene ne'e kuaze barak liu ita-nia na'i-ulun sira ohin aprezenta. Ha'u atu haree husi perspetiva advokasia de'it. Ha'u hanoin kuandu ita haree didi'ak ne'e, filmajen, ha'u haree filmajen ne'e, filmajen ne'e, ha'u hanoin di'ak ona, maibé ita seidauk reprezenta bee sin. Reprezenta bee ne'e, bele, mas seidauk reprezenta bee sin tanba aspetu saneamentu no ijiene ladún mosu iha filmajen ne'e. Ne'e primeiru. Segundu, kona-ba ending. Ita ladún haree ending ho di'ak ne'e. Jadi, nia introdusaun kapás tiha, nia content kapás tiha, mas ending ne'e derrepente de'it, ne'e. Hanoin di'ak kona-ba. Mungkin, orsida be alin feto ne'ebé ko'alia iha momentu introdusaun ne'e, nia iha antes atu remata ne'e, ko'alia netik liafuan ruma, hanesan short summary ka hanesan ne'e. Ne'e kestaun ne'e, maibé ne'e ema téknika média sira-ne'e imi domina asuntu ne'e. Ami ema awam belum hato'o liafuan, maibé depois ha'u sei bele halo editing ba ne'e. Agora, buat seluk ida mak atu ko'alia kona-ba filmajen, vídeo ne'e. Kuandu ita estuda di'ak advokasia, ne'e hanesan instrumentu importante ida atu bele halo mudansa ne'e, ida maka média ne'e. Nah, iha média ne'e, ita ko'alia kona-ba média imprime ne'e, kompara ho média live ne'e, dala ruma ida be bokan ne'e, hanesan ninia be influénsia be ne'e maka'as liu. Se imi haree didi'ak iha, por ezemplu, ema iha public speaking. Iha public speaking, ema ko'alia ne'e, ema dehan, iha peskiza sira ikus ne'e, ema hatete dehan, kuandu ita ko'alia ho ita-nia bahasa tubuh ne'ebé di'ak ne'e, dala ruma ema konsentra ba ita ne'e maka'as liu. Se ita haree kona-ba lee ho vídeo ruma ne'ebé bokan hanesan ohin ne'e, dala ruma ema nia atensaun ba ita bokan ne'e maka'as liu. Maibé depende, se ema barak gosta lee, dala ruma nia jornál di'ak liu. Tanba orsida nia dala ruma atu foti quote ruma, quote ruma ba hakerek buat ruma ka ne'e, dala ruma foti ida be imprime ne'e. Maibé vídeo, ha'u haree vídeo nia power ne'e, power of influence ne'e boot. Tanba ne'e mak kuandu ita haree, ikus-ikus mai kuandu média sosiál forte loos ne'e, ita haree hanesan ema loroloron ne'e kuandu akontesimentu hanesan funu be daudaun Rúsia ho be Ukraina ne'e, ne'e ema mundu tomak ne'e mak ema hotu. Agora vídeo mós hanesan. Tanba ne'e mak agora vídeo ne'e hanesan meius advokasia ida ne'ebé maka'as, liuliu atu halo influénsia. Agora atu meius advokasia ida maka'as halo influénsia, ha'u hanoin tenke, agora daudaun ne'e tenke trata buat ne'e iha hanesan vídeo maibé, vídeo ne'ebé maka profi uitoan, tanba agora ita-nia avó sira iha foho-foho ne'e mós bele syuting di'ak hotu ona. Sira bele syuting di'ak, sira bele halo ne'e, uza sira-nia telefone, sira bele halo buat ruma di'ak. Entaun, kompetisaun kona-ba ema uza vídeo iha Timor mós agora ita sura later. Entaun, mak ita-nia vídeo ne'ebé mak ita hatuur ne'e kapás. Se, por ezemplu, ohin vídeo ne'ebé imi aprezenta, bainhira haree kona-ba sistema bee, haree kona-ba mota, bee ne'ebé fresku, lia ne'ebé kapás ne'e atrai ita. Atrai ita. Jadi, ita haree hanesan ita gosta haree mak. Dala ruma, ema ne'ebé maka ho mindset, ho kakutak eskerda, ne'e hanesan nia brain be ne'e, dala ruma nia ohin lakon tiha konten. Maibé ema ho kakutak loos, ne'e dala ruma ohin nia tertarik loos tanba bee, lia no buat hotu, dala ruma nia bele lakon tiha, apá ami ohin ko'alia ne'e, ida, diretór semasa Manufahi ko'alia, dala ruma ita lakon tiha intensaun tanba bee tarutu ne'e. Jadi, tenke tetu didi'ak, mensajen saida mak audiénsia atu kapta ne'e, ho buat ruma. Jadi, kuandu ita mindset kanan, ne'e kuandu rona haree mota, depois rona bee nia lian ne'e, dala ruma ha'u la gosta rona ema nia lian. Ha'u gosta haree ne'e tanba ne'e ha'u bele interpreta ona kona-ba oinsá mak Timor ne'e buras ida ho mota ne'ebé mesak kapás-kapás. I depois maun Aleixo mós lembra dala ida dehan, dala ruma ita haree se bee mak hanesan ne'e, bee ulun ne'e pasti bee boot, no. Maun Aleixo dala ruma bele hanoin to'o tiha dehan oinsá mak bele utiliza bee ne'e ba dada ba ema Timor, ema barak bele asesu. Jadi, ida ho nia interpretasaun ne'ebé hanesan, bainhira kuandu haree vídeo ida. Maibé ha'u hanoin tanba orsida MC monta iha channel haat nian. Tanba ne'e mak ita trata buat ne'e di'ak ho mensajen ne'ebé komprensivu, i depois ita tenke tetu mensajen ida-ne'e atu hasa'e awareness raising ba iha nivel komunidade, ou ka atu influénsia. Se mensajen atu influénsia, ohin ita kontente tanba ita-nia na'i-ulun governu nian, hanesan institutu públiku ne'e, señór prezidente iha ne'e, tanba ita, tanba ne'e liga ho hakerek, liga ho reguladór. Jadi orsida haree hanesan ohin, ita hanoin kona-ba lei saida mak atu prodús, buat ruma ne'ebé ligasaun ho lei ne'ebé sala, ohin señór Domingos fó komentáriu ne'e. Agora, jadi ita formula vídeo ho nia nuansa influénsia ka, nuansa hasa'e nia koñesimentu ka, ou ita promove tools. Agora, ohin ne'e ita, por ezemplu, ita tools ne'e hanesan kartaun pontuasaun komunidade, ou sira-ne'e. Maibé ha'u hanoin buat sira-ne'e hotu depende ema nia interpretasaun, maibé nia di'ak ba ita mak ita bele haree buat ruma, depois buat ruma ne'e bele sai hanesan modelu kartaun pontuasaun komunidade ne'e iha rekomendasaun boot rua. Nia maneiras advokasia iha rua. Maneiras ida mak hamosu community action plan, planu asaun komunidade, ne'ebé orsida komunidade rasik bele haree tuir planeamentu ne'e hodi hadi'a buat ruma ne'ebé akontese iha komunidade. Ida fali modelu, ida fali maneira advokasia ne'ebé lori ba iha nivel polítika, kebijakan. Jadi advokasia kebijakan ne'ebé hodi haree dala ruma presiza hadi'a polítika ruma, ou dala ruma presiza hasa'e investimentu osan ne'ebé maka'as liután, para atu bele tau matan ba sistema operasaun no manutensaun. Ida seluk mak prátika di'ak ne'ebé ohin ita hatudu mak prátika di'ak kona-ba oinsá funsionamentu GMF atu bele halo mudansa ruma iha sira-nia komunidade rasik. Ida-ne'e mak ha'u hanoin ita bele interpreta husi filmajen ida ohin. Ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, obrigadu barak ba na'in hirak nia atensaun, i parabéns ba ita-boot sira, parabéns ba ita hotu, tanba bele iha vídeo ne'ebé mak bele lori ita bele komprensaun di'ak. Durasaun, ha'u tetu uitoan durasaun. Ba ema boot, baibain ne'e, lee buat badak de'it. Kuandu lee surat-taan, sira lee badak de'it. Ou dala ruma letra ne'e ita uza font ne'e 11 ou 12, dala ruma sira hanoin 14, hanesan ne'e, 14 ka 15. Ne'e kona-ba lee. Iha buat seluk ida maka dala ruma Iha vídeo ne'e ita hanoin se dala ruma ita hanoin dehan ba ema boot sira hanesan primeiru-ministru, ba prezidente, dala ruma sira 1 minute video presentation, dala ruma sira lori ona sira. Maibé, oinsá mak ita bele kemas vídeo iha minutu ida. Para atu bele ne'e dala ruma ita mós kewalahan. Se ema editór ida, nia la iha koñesimentu di'ak ba asuntu bee saneamentu ijiene, nia labele hatene mensajen xave, mensajen advokasia ne'ebé atu bele formula iha vídeo ida, dala ruma difisil ba ita, ita 1 minute video ka, 2 minute video, dala ruma ita araska uitoan. Maibé ne'e hanesan tenke mistura buat rua, mistura konten ne'e tenke ema espesialista kona-ba WASH, depois mistura ho ema ne'ebé profisionalizmu iha parte média. Ne'e para orsida rua ne'e bele mistura, depois bele prodús vídeo ne'ebé di'ak. Maibé baibain kuandu vídeo ida ne'ebé ba ema boot di'ak liu, vídeo ne'ebé badak, másimu minutu 3. Maibé tenke kemas di'ak para ema boot sira supersivu ne'e, nia tenke haree minutu badak, no nia la haree minutu ne'ebé naruk. Ha'u-nia ita aprende de'it kona-ba hanesan RTTL, televizaun sira seluk ne'e, sira kuandu abre, sira kemas informasi balu, kuandu dala ruma hanesan minutus, notísia 30 minutos, mas informasaun 10. Maibé ne'e ema iha keahian média atu bele tradús iha minutu 3 ka minutu 2, para buat ne'e bele sai mensajen ne'ebé mak bele informa ema no ema bele iha komprensaun ba mensajen ne'ebé ita hato'o. Ha'u esplika hanesan be ema média di'ak ida. Pelumenus hanesan ne'e, ha'u mistura uitoan média ho advokasia tanba ha'u-nia background ema advokasia. Obrigadu. Ikus liu, ha'u obrigadu agradese wa'in, tanba ita-nia hato'o ona intervensaun lubuk ida no intervensaun husi advokasia, inklui mós via tékniku sira. Sira katak ami tékniku sira bele harii ne'e, ba feedback sira hotu. Karik ikus liu ha'u fó hela maun Sutat karik hatán hela. La hatán. Fó agradese. Fó agradese. Oh, hatán sira. Ok, obrigadu. Ok, obrigadu barak ba irmaun Jacob. No mós ami-nia apresiasaun aas ba señór Prezidente Anas, ba diretór, ba na'i xefe suku, ba mana Benker, ho mós, ya, maun Justin husi WaterAid. Ba ita hotu, mana Duluk iha ne'e, Embaixada Fransa, ho ba kolega sira hotu. Ya, pontu rua ne'ebé mak hakarak atu koloka husi iha ne'e hotu. Ida, tipikál ida HAK nian, lo natureza HAK nian ne'e, atu hatuur hodi populariza buat balu ne'ebé mak sei haksonin. Ke ita-nia komunidade balu ne'ebé mak durante ne'e, ita ladún haree katak sira iha kbiit, maibé ita la hetan kbiit ne'ebé mak sira uza ba ema seluk. Ne'e natureza HAK nian. Seluk loos duni, teknikamente ita tenke hadi'a tanba ita la'ós de'it populariza ba ita baibain, ba ita povu baibain. Mas importante ba ema sira ne'ebé mak influénsia. Ba ita-nia na'i deputadu sira, liuliu alvu ne'e atu mós ba ita-nia deputadu sira. Tanba deputadu ne'e ita-nia Parlamentu Nasionál, nia prioridade la'ós tuir prioridade ida ne'ebé mak povu nia prioridade. Ne'e tuir HAK nia haree. La, HAK haree. Montante osan ida ne'ebé mak ba asuntu bee la to'o 2%. La, 2%. La. Entaun, buat balu mak orsida ita atu junta ba iha ne'ebá, maibé karik mós orsida iha vídeo seluk, nune'e para labele aumenta nia durasaun. Bom, aumenta durasaun. Seluk, ami hanoin katak hirak ne'e foin inísiu ida. Tanba ba ita-nia hamutuk ne'e foin inísiu ida, HAK lansa hela istória susesu, ho vizualiza. Baibain ne'e ami ita halo iha, buat ne'ebé mak ema bele lee, no ema bele hakerek, mak bele hatene. Ida-ne'e diskriminasaun ida. Tuir prinsípiu universál direitus umanus, ne'e diskriminasaun boot ida. Tanba komunidade ida mak la hatene lee, la hatene hakerek, maibé sira-nia problema mak ita halo advokasia, mas depois sira-ne'e la iha feedback ba ruma, feedback ruma ba sira atu hatene saida mak ita halo. No saida mak sira sei halo, no saida mak sira kontribui. Entaun, ho vídeo simples ida-ne'e, atu mós hatete ba sira nu'udar auditoria ida, akontabilidade ida, saida mak ita halo, i sira-nia obrigasaun atu hatene. Sira-nia direitu atu hatene. Ne'ebé, ami-nia apresiasaun aas tebes, Orsida vídeo ne'e sei hadi'a tan, loos, ba ita hotu. Lae tan, obra ida ne'ebé mak halo, kolega sira LBF, LBM, kolega sira FHTL, kolega sira FPA, AZMF, ba sein ita-boot sira hotu nia esforsu, vídeo ne'e ita labele lansa ya. Entaun, obra ne'e ba ita hotu, símbolu sira mak iha ne'ebá, maibé ita sei kanaliza liuhusi ita-nia kanál Diáriu Direitus Umanus. Obrigadu barak ba ita hotu nia partisipasaun, ho feedback.